Teng. Iya, Bang. Abang mau ke warung dulu ya. Lupa pengen ngerokok, kagak ada korek. Bentaran dulu ya. Oh iya dah sono. Tapi kalau lewat lihat-lihat dulu, Bang, ya. Kiri kanan ada motor, ada mobil, jangan nyebrang dulu. Nunggu motor sama mobil lewat dulu baru nyebrang ya, Bang, ya. Iya. Makasih ya, Neng, ya. Idih, tumbenan punya bini ngingetin lakinya. Biasanya juga gue suruh pergi sono merap. Ngapain di rumah? Udah nganggur. Ya, tapi perhatian juga ya. Bingung gua. Kata bini gua kalau mau nyebrang mesti ada motor lewat. Nah, sepi-sepi aja sih jalanan. Mau lewat ragu-ragu gua. Gimana gua mau nyebrang ini? Ih. Balik aja lah. Bingung gua jadinya kalau gini mah. Kok balik lagi sih, Bang? Lu mah, Neng, bener-bener lah. Abang udah di depan. Jalanan sepi banget. Boro-boro mau nyebrang. Mana abang liatin kagak ada motor mobil lewat. Daripada bengong mendingan abang balik lagi dah. Abang, kan ayah udah ngingetin tadi Bang sama abang. Kalau ada motor, ada mobil jangan lewat dulu. Nah kalau jalanan udah sepi, ya lewat aja Pak Bang. Masya Allah, punya laki. Terlalu polos banget dah.